Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электронлӑ карта текех пулмасть, анчах ӑна илнисем пӑрахӑҫа тухичченех усӑ курма пултараҫҫӗ. Сутма юрамасть, анчах кӑрлач пуҫламӑшӗнче ҫеҫ республикӑра 680 литр спиртлӑ шӗвек туртса илнӗ. Тухтӑрсемпе юнашар чӗрчунсем кӑмӑл-туйӑма хӑпартма, пӗчченлӗхпе салхулӑхран хӑтӑлма ҫемҫе кӑмӑллӑ йытӑсем пулӑшаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри общество телевиденийӗн эфирӗнчи «Отражение» кӑларӑма хутшӑннӑ. Передача тӳрӗ эфирта пулнӑ май ҫӗршывра пурӑнакансем ӑна тӳрремӗн ыйтусем пама пултарчӗҫ. Халӑх тупӑшне ӳстермелли майсем, ҫулсем тата больницӑсем тӑвасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Ытти социаллӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Тарифсем ӳснӗ пулин те коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн сахалрах тӳлеме май пур. Анчах та кунта ҫӗнӗ технологисемсӗр май килмест. Шупашкарти ҫырма ҫумӗнчи урамра пурӑнакансем ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Малалла тӗплӗнрех. 1975 ҫулта тунӑ ҫуртра пурӑнакансем вӗри шыв пачах та курман теҫҫӗ. Вӑл лӗп ҫеҫ пулнӑ. Халӗ хваттерти шыв 60 градуса ҫитет. Кранран вӗри шыв юхтӑр, укҫа-тенкӗ ҫилпе вӗҫсе ан кайтӑр тесе Георгий Васиков хӑй тӑрӑшнӑ. Вӑл аслӑ шкул пӗтерсенех инженер пулса ӗҫленӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӑкаксене шутланӑ та кӳршисене ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарма сӗннӗ. Хӑшӗ-пӗри малтан иккӗленнӗ. Тӗшши ҫакӑнта. Сивӗ шыва оборудованире вырнаҫнӑ ятарлӑ пластинӑсем ӑшӑтаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн хваттерсене вӗри шыв ҫитет. Ҫӗнӗ технологие ҫуртра пурӑнакансем пысӑк хак панӑ. Ҫапла майпа уйӑхсерен 600 тенке яхӑн перекетлеме май пур. Пӗтӗмӗшле юсав 725 пин тенке кайса ларнӑ. Ку йӑлтах тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн пуҫтарнӑ бюджетран. Электроэнерги, вӗри шыв, канализаци, хӑй хакӗ предприятисемшӗн пысӑкланса пынӑ пирки халӑха пурӑнма йывӑрланса пырать. Самый хакли ӑшӑ. Ҫавӑнпа эпир ӑшӑна сахаллатас терӗмӗр, ӑшӑна ӑшӑпа усӑ курассине. Шывпа та ӗнтӗ, канализаципе те. Если, например, вӗри шыв килет тӗк эпир пирӗн эпир сахалрах уже расход куратпӑр, канализацине те сахалрах каять. Георгий Васиков пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем кашни ҫуртрах пур. Тӗп юсав фончӗн специалисчӗсем вара энергие перекетлекен технологисемпе паллаштарма яланах хатӗр. Ҫуртра пурӑнакансен кӑмӑлӗ ҫеҫ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Кӑҫал 400 ҫамрӑк ҫемье патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса хваттер туянма е ҫурт тума пултарӗ. Федераци бюджетӗнчен 133 миллион тенкӗ килӗ, 120 республика хыснинчен уйӑрӗҫ, муниципалитетсен тӳпи 49 миллион тенкӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли условисене лайӑхлатма пулӑшакан программа 17-мӗш ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта республикӑри тӑватӑ пине яхӑн ҫамрӑк ҫемье хваттерлӗ пулнӑ. Уроксем вӗҫленсен ачасем мӗн тӑваҫҫӗ? Хут тӑрӑх шкулти кружоксемпе секцисенче пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку чӑнлӑхпа пӗр килет-и? Хула администрацийӗ тӗрӗслеме тӗв тунӑ. Малтанах комисси Шупашкарти 39-мӗш шкула ҫул тытрӗ. Шкул директорӗ каланӑ тӑрӑх, пӗлӳ ҫурчӗнче пӗтӗмпе пилӗк спорт секцийӗ ӗҫлет. Унта 105 ача ҫӳрет. Вӗсенчен пӗр пайӗ чӑнласах спортзалта волейбола вылять. Тепӗр ача музыка уйрӑмӗнче ӑсталӑхне туптать. Шкулӗпе урӑх пӗр ача та ҫук. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева ҫак ҫитменлӗхпе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Шкулта тӗрлӗ енлӗ кружоксем йӗркелеме сӗнчӗ вӑл. Хатяшевсен ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче вара кашни пӳлӗмренех юрӑ-кӗвӗ илтӗнет. Ним тӗлӗнмелли те ҫук, кунта шӑпах музыка инструменчӗсемпе выляма вӗренеҫҫӗ-ҫке. Ачасем йышлӑ ҫӳренӗ пирки пурин валли вырӑн та ҫитмест иккен. Хула администрацийӗ уйӑрнӑ укҫапа ака уйӑхӗнче ҫӗнӗ классем хута кайӗҫ. Эпир халӗ санитари нормисене пӑхӑнмасӑр ӗҫлетпӗр. Уроксем хушшинче техника тӑхтавӗсем ҫук. Ҫӗнӗ пӳлӗмсене куҫсан ҫак йывӑрлӑх пулмӗ. 29-мӗш шкулта каҫхи вӑхӑта пӑхмасӑр ачасем йышлӑ. Ӑсталӑха спорт секцийӗсенче те, пултарулӑх енӗпе те аталантараҫҫӗ ҫамрӑксем. Унсӑр пуҫне шкулта шырав ушкӑнӗ ӗҫлет. Арҫын ачасемпе хӗрачасем тӑтӑшах асӑну вахтисене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ачасен 70 проценчӗ шкулти е хулари кружоксене ҫӳрет. Пирӗн шкулта тӑхӑр тӗрлӗрен секцисем пур. Школ спортивной ходьбы, ҫуран утакансем нумай, туризмпа заниматься тӑвакансем спортивное ориентирование, хӗрачасем художественная гимнастика, арҫын ачасем гимнастика, настольный теннис аталаннӑ питӗ вӑйлӑ пирӗн, волейбол, хӗрачасен группин 20 ытла ҫыннисем питӗ нумайӑн ҫӳреҫ. Пушӑ вӑхӑтра ачасен пур енлӗ аталанма тӑрӑшмалла. Унсӑрӑн шӑпӑрлан усал йӑласемпе ҫыхӑнма пултарать. 29-мӗш шкул ку енӗпе тӗслӗх вырӑнӗнче, палӑртрӗҫ депутатсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Универсаллӑ электронлӑ карта малашне пулмӗ. Кун пирки паян информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви ирттернӗ брифингра пӗлтерчӗҫ. Ҫак карттӑпа медицинӑн страхлакан полисӗ е пенсие страхлакан свидетельство вырӑнне усӑ курма, унсӑр пуҫне транспортпа ҫӳреме май пур. Усӑ курмалли вӑхӑт 5 ҫулпа танлашать. Ҫавӑнпа та карттӑна илнисем юрӑхсӑра тухиччен унпа усӑ курма хӑюллӑнах пултарӗҫ. Пур-и республикӑра 17 000 ытла ҫыннӑн пур вӑл. Анчах 15 пинӗ ҫав-ҫавах документсен хут тӗслӗхӗпе усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗ УЭК вырӑнне электронлӑ паспорт пулӗ тесе пӗлтерет. Ку хыпара ҫавра сӗтелте ҫирӗплетмерӗҫ. Электронлӑ универсаллӑ картӑра пенси счечӗн страховани номерӗ пур. Тепӗр майлӑ СНИЛС теҫҫӗ ӑна. Кашни ҫынна ҫуралсанрах пенси счечӗн системинче регистраци туса свидетельствӑна паратпӑр. Ҫавӑнпах та электронлӑ универсаллӑ карттӑна пӑрахӑҫлани ҫынсене чӑрмантармасть. Пенси фончӗн свидетельствине ҫухатсассӑн кашни пирӗн пата пырса тӳрех свидетельствине илме пултарать. Уйӑх каялла Иркутскри инкек хыҫҫӑн ҫӗршывӗпех спирт хутӑшӗллӗ шӗвексем сутма чарнӑ. Унта боярышник косметика шӗвекне ӗҫнӗ хыҫҫӑн 77 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Анчах услам тӑвакансене ҫак хисепсем те, патшалӑх чарни те хӑратмасть пулас. Полици ӗҫченӗсем рейдсем вӑхӑтӗнче ҫав-ҫавах лосьон е ытти косметика шӗвекне сутнине палӑртаҫҫӗ. Республикӑра кӑна 680 литр туртса илнӗ. Черетлӗ тӗрӗслев йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Шупашкарта вырнаҫнӑ пӗр пасарта ирттерчӗҫ. Кӗске вӑхӑтрах тӳрех темиҫе вырӑнта этил спирчӗллӗ лосьон сутнине тупса палӑртрӗҫ. Сутӑҫӑсем вӑхӑт ҫукран тавара пуҫтарма ӗлкӗрейменни ҫине йӑвантарчӗҫ. Сутаҫҫӗ пулсан эппин туянаҫҫӗ мӗн тӗллевпе, пӗр хӑйсем ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Во всех лосьонах. Мӗнпур лосьонра этил спирчӗсӗр пуҫне ытти хутӑшсем те пур. Вӗсем вара тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ. Метил спирчӗ ҫеҫ те мар, ыттисем те организма сиен кӳреҫҫӗ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем вӑхӑтӗнче ҫеҫ 167 саккуна пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. С момента выхода данного постановления. Асӑннӑ постановленине кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫынсем пӗлтернипе эпир 680 ытла литр спирт хутӑшӗллӗ продукци туртса илтӗмӗр. Хӑш-пӗр предприниматель вӗсене сутма пӑрахрӗ, теприсем вара ҫав-ҫавах саккуна пӑсса ӗҫлеҫҫӗ. Енчен те косметика хутӑшӗнчи этил спирчӗ 25 процентран ытларах пулсан, вӑл организмшӑн сиенлӗ, апла пулсан ӑна сутма юрамасть. Иртнӗ канмалли кунсенче Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнчи Иверски Турӑ Амӑшӗн таса сӑнӗпе хисепленекен чиркӗве кӗлтуса тасатрӗҫ. Кун пирки Йӗпреҫ район администрацийӗн пресс-служби пӗлтерет. Чиркӗве Улатӑрти тата Пӑрачкаври Феодор епископ кӗлтуса тасатрӗ. Никола Иверский хӗрарӑм мӑнастирӗн историйӗ 1903 ҫулта ҫырӑнма пуҫланӑ. Ӑна вырӑнта пурӑнакансем пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе тунӑ. 1917 ҫулта Октябрь революцийӗ хыҫҫӑн пачӑшкӑсене пусмӑрлама пуҫланӑ, мӑнастирсене хупнӑ, чиркӳсене аркатнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи чиркӳ те йывӑр шӑпаллисен йышӗнче. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава пилленипе Иверски Турӑ Амӑшӗн таса сӑнӗпе хисепленекен чиркӗве 2011 ҫулта ҫӗнӗрен тума пуҫланӑ. Халӗ кунта пӗрремӗш литурги иртрӗ. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗ те, унӑн чӗлхи те, культурипе историйӗ те, ҫут ҫанталӑкӗ те кӑсӑклантарать тавра пӗлӳҫӗсене. Кашни эрнере пухӑнса хӑйсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ, малашнехи тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Таврапӗлӳ. Таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ 20 ҫул ытла ӗҫлет. Унта тӑрӑшакан кашни хастарах чӑвашлӑха сыхласа хӑварас тесе ҫак ӗҫе ҫитӗнекен ӑрӑва явӑҫтарас тесе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Хальхинче таврапӗлӳҫӗсем чӑваш чӗлхин пӗлӗвӗн никӗсне хывнӑ ӑсчахсенчен пӗрин ҫинчен Николай Ашмарин пирки калаҫрӗҫ. Тепӗр виҫ ҫултан чӑваш сӑмахӗсен 17 томлӑ словарӗн авторӗ Николай Ашмарин ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитет. Ун ҫуралнӑ кунӗ тӗлне таврапӗлӳҫӗсем палӑк лартма тата пӗр-пӗр вӗренӳ ҫуртне ун ятне пама тӗллев лартнӑ. Ҫавна май ятарлӑ ҫыру хатӗрленӗ, ӑна республика Пуҫлӑхӗ патне ҫитересшӗн. Тата пирӗн тумалли ӗҫсем нумай. Культура энциклопедине тумалла, наци календарьне тумалла. Сӗтел ҫинче выртакан кӗнеке кашни куншӑн, кашни районшӑн, кашни паллӑ вырӑншӑн ҫавна палӑртса ӗҫлемелле. Экологи ыйтӑвӗ те таврапӗлӳҫӗсене канӑҫ памасть. Кӑҫалхи ҫула экологи ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни питех те тӗрӗс. Пирӗн ку енӗпе ӗҫлемелли чылай палӑртрӗҫ пӗр шухӑшлӑ пулса хастарсем. Пирӗн хыҫҫӑн ҫӗнӗ ӑрусем килеҫҫӗ. Вӗсем валли ӗлӗкхи пекех кашни йывӑҫа, кашни чӗрчуна упрамалла. Ҫӗр ҫинче пӗр ӳсен-тӑран та, пӗр вӗлтрен те, пӗр мӑян та усӑсӑр мар. Унпа этем усӑ курма пӗлмелле. Пӗр чӗрчун та кирлӗ мар мар. Вӗсем пурте хӑйсен вырӑнче кирлӗ. Шӑпах ҫак ансат та пурте пӗлекен япаласене ҫакӑнта пуҫтарнӑ таврапӗлӳҫӗсем ҫынсем патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кашниех тӑван тавралӑха, ҫут ҫанталӑкпа этем чунӗн тасалӑхне упрассишӗн ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Асамлӑ ӗҫ кашниех тума пултарать. Чӑваш Енри мотоциклистсен пӗрлешӗвӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча стационарӗнчи пӗр пӳлӗме юсанӑ. Унта йывӑр ларӑва кӗрсе ӳкнӗ ачасене илсе килеҫҫӗ. Байкерсем Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрне Ҫӗнӗ ҫул умӗн кучченеҫсемпе пынӑ. Сыватмӑшри пӳлӗмсенче пулса курнӑ хыҫҫӑн пӗрне хӑйсен укҫипе ҫӗнӗ сӑн кӗртме сӑмах панӑ. Каҫсерен тата кану кунӗсенче килсе ӗҫленӗ. Ку палата питӗ хитре пулчӗ. Ку палатӑна эпир чӑннипех кӗтрӗмӗр. Кашни кунах унта кӗрсе пӑхаттӑмӑрччӗ. Хӑҫан пулать-ши тесе кӗтеттӗмӗрччӗ. Кашнинчех кӗретпӗр те унта яланах ылмашса та ылмашса пырать. Ку палатӑна асамлӑ палата теме пулать. Унта халь йывӑҫсем, чечексем. Унта чӑннипех питӗ кӑмӑллӑ. Пластик чӳречесем, асамат кӗперӗ евӗр жалюзи, ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ кунта. Ку палата ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Кунта ӗҫекен е пепкесем пирки маннӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасене илсе килеҫҫӗ. Тепӗр чухне вӗсем кунта уйӑхӗпех пурӑнаҫҫӗ. Халӗ вӗсене больницӑра хаваслӑрах та лӑпкӑрах пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Чӗрчунсен витӗмӗпе ача-пӑча кӑмӑлне ҫавӑрма меллӗрех теҫҫӗ тухтӑрсем. Унтан та ытла йытӑ, кушак е ытти янаварпа хутшӑнакан шӑпӑрлансен сывлӑхӗ хӑвӑртрах ҫирӗпленет. Ку ӑслая медицинӑра зоотерапи теҫҫӗ. Ҫак меслетпе Чӑваш Енре те усӑ кураҫҫӗ. Шур халатлӑ тухтӑрсем вырӑнне чӗлхесӗр чӗрчунсем. Лесная сказка санаторире сывалакансене кӑмӑл-туйӑма хӑпартма, пӗчченлӗхпе салхулӑхран хӑтӑлма ҫемҫе кӑмӑллӑ йытӑсем пулӑшаҫҫӗ. Акӑлчан патшисем хапаланӑ вӗшле йыттисене бигль теҫҫӗ. Кӑмӑлӗпе сапӑр, ҫапсан та, чӗпӗтсен те хаярланма пӗлмеҫҫӗ. Ҫакна шута илсех ачасемпе хутшӑнма вӗсене шанса панӑ. Лара-тӑра пӗлмен ачасене хӑйсене лӑпкӑрах тытма, шухӑш-кӑмӑлпа ҫирӗп пулма хӑнӑхтараҫҫӗ ҫак тӗлпулусем. Чарусӑрлӑхпа палӑрнӑ Максим Гололобов та юлашки вӑхӑтра вӗренӳре ӗлкӗрсе пыма пуҫлани куҫкӗрет теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакнашкал тӗслӗхсем сахал мар. Ҫур ҫул каялла пуҫланӑ зоотерапи хӑй тухӑҫлӑхне кӑтартать. Чӑваш Енре ӑна Питӗрти тухтӑрсенчен тӗслӗх илсе Нонна Дроздова пуҫарса янӑ. Помогает, во-первых, ребенку. Ачасене ӑна е кӑна тума ӳкӗте кӗртме ҫӑмӑл мар пулать тепӗр чух. Чӗрӗ чунсемпе ачасем вара пӗр-пӗрне сӑмахсӑрах ӑнланма пултараҫҫӗ. Пурнӑҫра ача мӗнрен те пулсан хӑранӑ пулсан чӗлхи-ҫӑварӗ ҫыхланать иккен. Тытӑнчӑклӑ калаҫакан е хусканӑвӗсене тӗрӗс тӑвайман ачасемшӗн ҫакнашкал тӗлпулусем ҫав тери усӑллӑ. Ҫак ӑслайпа усӑ курас тӗллевлисене Шурхалатсӑр янаварсем ҫулталӑк тӑршшӗпех хапӑл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.